Take your PVC on the 25th of January. Just go to the vote with your PVC on top president. Change. But what we are saying is, okay, for this man, single man with 22 billion, I In cash. In cash that he has accumulated through corruption, fraud of the system. Hello guys, good morning, good afternoon, good evening. Una welcome to this YouTube channel. If today na your first time wey you see this channel, make you no forget to hit on the red subscribe button. If you don subscribe before, thank you and God bless you. If today na your first time wey you see this Facebook page, PK News Blog, make you no forget to like and follow this page for more videos, updates come your way. My people, wonder shall never end. Obidient, share this video. Guys, please make una help me share this video. I go wan quickly play video for una, make una hear from Tinubu. Tinubu say make una go vote for am for last month. Yes. Tinubu, he say, make una vote for me for last month o. Na last month dem dey do election, no be next month, February o. He say na January wey be last month, na dem dey do election. So make una go vote for Tinubu. Make una hear wetin this man use the mouth talk. And I go still play another video for una, make una hear for Buba Galadima. Hey, my people. Buba Galadima don expose Nigeria government. He don expose one governor for another part of Nigeria. He say this governor only him own for inside him house. This governor use him house turn bank. This governor get 22 billion naira for inside house. This one no be money wey dey bank. This one na inside him own house. Old currency. 22 billion. Ah, man, Nigeria. Thank God we don get somebody wey come save Nigeria. Peter Obi. Na him come save Nigeria. Guys, first, make I first play Tinubu for una. Make una hear wetin Tinubu talk. Then I go play Buba Galadima for una. Make una see wetin Buba Galadima talk. Una know Buba Galadima na? Kwankwaso spokesperson. Una go hear wetin he talk. First, make una hear from Tinubu before I play Buba Galadima. Take your PVC on the 25th of January. Just go to the vote with your PVC on top president APC, gbem. Senator APC, gbem. House of Rep APC, gbem. Governor APC, gbem. House of Assembly APC, gbem. My people, una watch, una hear. APC, gbem. When una say una go vote for am, una go vote for am for January 25th o. Na January 25th, which is last month, na him say una go, make una go take vote for am. Abeg, if you know say you wan vote for Tinubu, try make you go back to last month. Try go and vote for Tinubu for last month, because he say last month, January 25th, last month, na you need to vote for him. See, una wey dey support Tinubu, I dey tell una, Tinubu don old o, for Christ's sake. Tinubu na dementia dey worry am. Now tell me, somebody with right sense, wey head complete finish, go tell you say make you go vote for am for last month. People wey even still dey with am, no even say make dem correct am, dem still join am. Wey you take know say all of them, the same feather na dem be. Dem be don di don don di don don. Na im dem be. Tinubu dey pack una go last month, all of una, because you know say una be meh. Anywhere carry una head go, na una dey follow am. Now, make una follow am go last month o. Make una go support am. Make una go vote for Tinubu for last month. Why we dey vote this month, February 25th? Make una vote Peter Obi. Yes, na him that we need as president, no be last month. Guys, as the matter dey go, make I quickly play una Buba Galadima, make una hear wetin he talk for inside here. This one na people wey destroy the country, loot the country, carry the country wealth, put am inside their house. Watch this video, then we'll come back. The government said they are doing this because a lot of people have amassed wealth, I mean, all the currency in their private houses. Agreed. You agree with that? I agree. How? Because I know that there is a governor in the northwestern part of this country that has got, from intelligence, Yes. has got about 22 billion naira of the old currency. What? Engineer? 22 billion of the old currency stacked in his house. As I speak to you. Governor in the A governor in Northwest. Will you blow the... No, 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 no. No need. He knows himself. And you know that he knows himself? Yes, and the security agencies know. But why are they not talking? Because maybe they belong to the same club. Or they are protecting him. Or maybe they set a trap for him, I don't know. Well, the trap is for him to go out to change. But what we are saying is, Okay. for this man, single man with 22 billion, I wouldn't... In cash. In cash that he has accumulated through corruption, fraud of the system. My worry is the ordinary man in Yobe, in Tulotuloa, That's in Yunusari local government, right? Who has got only 1,000 naira as capital or his wealth. For him to lose that 1,000, I would rather allow the system to be cheated by one individual, because that man's money is legitimate money. That 1,000. That 1,000. Okay, guys, now watch this video. Now hear wetin happen here. Governor for northern part of Nigeria get 22 billion naira for house, which is the old naira note, and EFCC know about it. Dem no fit arrest this man. Dem no fit do this man anything. That is to tell you, all of them work together, they do things together. If EFCC know this man and dem no fit arrest this man, Buba Galadima no blow whistle. Now I don't know why you no blow the whistle. You for blow whistle, make dem know this person. Make dem sack all of them, including the EFCC, wey be say yes, e dey cover up for this man. Una hear? 22 billion naira kept in his house. Tell me, wetin dem dey use that kind of huge amount of money dey do for house? Wey be say the country dey starve, money no dey the country, people are hungry. Then you go see just one person get this kind of amount of money for house. Ah man, you see when Buhari come take change money, new naira note, now you come see all of them. When Buhari come take change this new note, you come see all of them come dey throw away the old old notes. They come dey bring am from their hideout, come dey throw am for street. The money come dey decay, come dey rotty. This is the wickedness of Nigeria leaders. Nigeria leaders, they are so wicked to the extent they cannot give you shishi to eat. Ah man. Now see somebody now with 22 billion naira stuck inside his house. Buhari kill that money for him hand. Buhari know their, yes, this one na APC. Yes, they plan am before say this money they wan use am take do election. Ah man, Buhari, thank you. Thank you, we still change money. God go bless you. Because I read in a tweet, Buhari said he don do him campaign finish. The campaign wey he wan campaign to help him people wey be say yes, he wan elect for presidency. He don do him campaign finish. He no dey campaign pass again. As he go do reach, na he go do so. So na dem know as dem wan come take do, as dem wan take do their own wetin dem wan do. But as for him, he don campaign finish. He no dey campaign pass. Na wetin Buhari talk. That's why you see that they keep crying, they keep fighting Buhari, because they feel say Buhari no support them. Buhari change plans. The plan wey they get for mind, Buhari delete all their plans. Because the millions, the billions of naira notes wey they keep for house before, wey they wan take buy this election, Buhari destroy for their hand. Because Buhari know say when this people come power, hey, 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 Turugbeke, that is, they go turn Nigeria upside down. That's why Buhari fast, fast, fast change currency, make the whole money wey dey with them make payment for their hand. Na be wetin Buhari do. Now all of them don dey cry. Now imagine this governor wey get 22 billion naira for inside house. If this man carry this money come out give Asiwaju Tinubu and other people, you feel say Asiwaju Tinubu no go win? But thank God, Buhari condemn that money for their hand. That's why all of them keep crying. Make Buhari make sure say they try, make they see they use this old note. Buhari say, "Lie, lie, that old note, e don go, e don go, it's not coming back." That money, e condemn am for their hand. Now, see, old notes begin dey flaunt for everywhere. Any area, any angle you go for Nigeria, you go see old currency for ground. Any, just measure am, you go see old currency because Buhari kill am for their hand. Now tell me, this governor now, EFCC know say this kind governor dey with this kind huge amount of money, they no fit catch am. Because EFCC themselves na still thief they still be. Ah man, e pain me o, e pain me. But why e no go still too pain me? Because we don get somebody wey go come power, come change everything, which is Peter Obi. Yes, Peter Obi becoming the president of Nigeria. Believe me, you, e go change a lot of things, and they go hear word. True to God, they go hear word. Guys, I go end this video here. Make una help me share this video. Share this video, make this video go viral. Enough is enough. This bad attitude, this bad politician, bad leaders wey we get for Nigeria, now we wan try put an end to. We don't need it anymore in that country again. Guys, wanna help me share this video? Now, as you see am, na so today bring am come. See you guys in my next video. Stay safe, guys, and bye bye.